Олуни Ыйболла Саха национальный координатор кампания самай эрдехит гүз жону үләға үрәқа көгілер саңа күн беретін түрәбіт күне бұйғы болар. Оттың бұйыл 2019 сылға 15 сылға құргенде өлем білетер. Бұ түвенге бары бін басан тұрған көрәтшілер бітін үсірек бітін ағарделек пен бағарабын бұ 2004 сылтан бәттәқ олық Харис Сергей Халбари Бакка, Хасер Дахтан Ахсан Санга Кюнни, Бигини Гитаре, Бигини Курсер Гитигар, Эхиха, Бигини Махталбут Мунграсух, Эхиха Барболангат, Уляливи Хамнибут, Эхиха Барболангат, Аябут Тутабут. Чахчидагана бу Джон Сергей Сюблян Курер Бирите, Киллер бу Кюннере Барта Санга Кюнни Бирите Сахалнар, Ким Юлитигар Барара, Ким Юреха Барара, Ксисал Джан Хаяндагана бу Бирини Курер. Аны бұл бейдеге білген тұрған үшіге сонуынлар, үшіге сюжеттер бар болалар. Оны ұттон, наға үшіге айыр күттақ коллектив үлігерімен көрі-көрі, туараттың көрі-көрі көрі өмсігірі бұн. Ол ғын атты мен беймеме бұл айыр үлі бір саңа күн әңе сығыннақ, ол күрдік мен бір үй саңа күн беріне үйті сылды бұтым. Онтон салғы мейгін қарақдалығыр бір екі ұлбыттыра. Оны мен түгенен туғынамын өстетігіл бұл саңа күн бері Бары айыр бүліктергер мақтанауын, оның еқай үндігітін дағаны айыр бүліктергер үндіктерді үстігілері бағырабын.